Nang cu hal cum ti lo ti. Kha Bible ca i kenmi kan um sual a si siah cun Bible ca i kenmi kan um siah cun Bible ca rak kar cio ding ah kan sawm hna i hoi kha van zoh ta hmanh ah suimilam pakhat chung i santlai ding tawi te kan zoh duhmi cu John dal thumnak si lai. John dal thumnak kha van zoh ta hmanh. Thawngṭha John. Thawngṭha John kan hmu kho maw? Kha nan hnulei in hika hin ka rak rel lai i a tlang bik hin a hlan ah Farasi mi pakhat a rak um i a min ahodah a si? Nikadimu a si. Amah cu Jew mi hna i an zeidah a si tiah cun an hruaitu a si. Caang hnihnak van zoh law cu pa cu zeitik ah dah Jesuh sinah rat tiah cun zan ah a rak ra i Jesuh kha a thawh i, Rabbi, nang cu van in Pathian sin a rami cawnpiaktu na si. Zeicahtiah cun na tuahmi hmelchunhnak vialte hi Pathian nih in umpi hlah sehlaw na tuah kho lai lo. Cucaah cun hmelchunhnak na tuahmi vialte hi Pathian nih an umpi. Cucaah nang cu Pathian sin a rami cawnpiaktu saya na si, tiah a ti. Mah cu zei bia dah si? Zei, zei bia dah si? Ha? Zei bia dah si? Mah cu bia cu. Ha? Faknak. Jesuh nih a thawhmi cu, Nicodemus nih a thawhmi cu, nang cu cawnpiaktu saya na si, Pathian nan umpi, khuaruahhar thil na tuah ti cu zeitinah faknak le lawmhnak bia a si. Mifim mi hi an i ton tikah hin an i fak peng, an i lawm peng. Mihrut mi belte pei an i ton. Ya, na thil i simi hi, na sampar ti hi, na thi deng cang ko hi. Mah kan mihrut. Ton si. Voikhat cu khuate ah ka kal i Lai lei kan ti ve zong cu ka nu bantuk khan ca kan cu sa ngai. Darnu pakhat lai. Ka fapa, na nu ya zei na ti? A ka khoi a ka mawi. Zeitin dah ka leh lai aw? Kai ruat. Keimah bantuk hin confident a ngeimi ai seihchiahmi rak si hlah ning law nan pawl lamang cu nan ai sem dih. Iko, iko, na lun mo ya ya thong te man tin ong tin tin na salot nan ne na ke cu oh Pathian thil sining ai fiang mi si ca. Kai lawm tuk na ka leh ṭhat lai. Ka nu um si a har tuk i khuasak ka duh caah rian tampi ṭuan ding ti ka duh caah um si a heu ka ti ka me e ka ti. Oh, siapa si maw? A fim lomi cu kan vun i ton ah hin lau lengmang khan a fimmi cu siah Nikum kan i hmuhnak in fawh na no deuh ee nan kan ti. A si lo pi zong khi zuap tiah khin mi cu. Mifim hi cu kan Khrihfabu nu nih tete khan mi cu mifim hi an hrut bal lo ee tiah ti bantuk a si. Mifim mi hi cu an sin um zong hi a nuam. A si lo le si lo khan kan lawmh tikah mi ngai ah khan kan i ruat i kan tha tho. Cucaah James nih timi cu kan lei hi a hman zia na thiam ahcun sivai na khat e ti. Khi damnak sivai na khat. Na lei hi a hman zia na thiam si cun na pawngkam mi hi an i lawm peng a lung a rawk mi zong khan zei lai an tha nuam lo na ko lai. So na lei zia a hman zia na thiam lo cun eh sa peng hi zami hi sau nung phun na si tung lo na tai sawm pei sau chin lengmang. Ani nih cun ka chim duhnak kha a thei lo nain sia thawng cu a thei ko. Na tai sawm sau chin lengmang ti cu. Kala nih phungthluk an neihmi cu Na taisawm a sau deuhdeuh ah hin na chan a tawi lai ti phungtu an ngeih. Ti thiam ah na taisawm a sau deuhdeuh ah cun na zei na tawi lai? Na chan a tawi lai ti an ti. Khakha cu lei le dang hman ning kong kha ka vun chim bia kha si. Cu hruaitu a si caah a thiam, mithiam zong a si, mifim zong a si caah Jesuh he an i ton tikah hin zeitin na kawh ti cun Rabbi tiah upatnak he sayapa tiah ṭha tein a kawh i Sayapa, nangmah hi Pathian sinin a rami cawnpiaktu bak na si. Tette cu khuaruahhar thil na tuahmi, mizaw na damternak, chang na karhternak, thil khuaruahhar na tuahmi vialte hi Pathian nih thlahmi saya na sinak tette an si, tiah a ti. A conglawmh. Nang le kei cu si usih law cun, oh, Khoika zawn i ka tuahmi thil khuaruahhar kha dah na rak theih ve kan ti hna, kanmah kong kha kan hlat hnga. Minung hi kan thluak a panh te zeitluk i ai seihchiahmi le holh tlawmmi khi a thinlung ka zoh na duh siah cun na vun fak lai. Na vun fak lai, na vun fak lai, na vun fak tlawmpal khan an lehmi kha na vun ngai lai. A cheu cu voikhat fak ah hin kan ṭhatnak kong kha chim colh kan hmang rih lo. Cun a vei ka ti hna seh ti khi a sa kan vun chim. Voi hnih vun nal rih. A siapa cu bak cun in ti. Voi hnih voi thum in fak lawng zapi cu ma khan cun kan hung cawl pah cang maw. Na ka theih ti ma kha lio kha ma si. Ah, tu cu ka tar cang ve su ka no lio cun khate na ka cu ti kha a hung chuak. Na fak lai ah thinlung a chuah rih lo sa cun na zei lai ti cun mi nih an thangchiatnak kong te kha na vun chim lai. Sepeng matin phone in ti cu van ti khan cun mi nih an thangchiatnak kong voi hnih voi thum na vun chim ah khan cun a thinlung kha cu duhsah te ai ong lai chuak thluahmah lai. Minung thinlung purdah fawi te. Sihmanhsehlaw Jesuh cu zakhat ah zakhat minung a si i zakhat ah zakhat Pathian a si caah Farasi cawnpiaktu Nikodemo nih a fak len zongah hin a faknak kong kha a ruat ṭhan nolh ti lo. Minung tampi cu mi nih an kan faknak cungah hin kan i din i mi nih an kan chimthiamnak hi a tak ngai ah kan ruah i a donghnak i a kan deuhtu cu mi nih kan sining an kan chim ṭhatmi hi kan ca nun rawktu ah a cang tawn. Jesuh nih cun Nikodemu bia kha theih tikah a bia kha a ngai lo i Nikodemu nih a herhmi bia tu kha a chim i Caang thumnak ah Jesuh nih a leh i biangai tein kan chimh. Ahohmanh a hrin ṭhan lo ahcun zeiti Pathian pennak chungah a lut kho lai lo ti. A bia hi peh ma? A bia hi peh ma cucu? Ma cu biaruahnak cu a sinpimi biaruahnak si ma? A cawnpiaktu si a ṭha na si. Khuaruahhar thil na tuahmi vialte hi Pathian nih umpi ca si tiah a vun lawmhmi kha Jesuh nih zeiti biangai tein kan chim na pianthar lo cun vancung pennak lut ko lo. A bia ai pe ma? Bia hmang ai tlai ma? Tlai hlah, bia hmang lo. Ai tlai. Hi biaruahnak hi biaruahnak tluang lo taktak. Jesuh le Nikodemo hi bia an i ruah kho lo. Jesuh a va chimhmi, Nikodemo nih bia a va chimhmi cu faknak, lawmhnak a si nain Jesuh nih zeidah a rak chim ve? A herh taktakmi kha rak chim i na hrin ṭhan hau tiah a ti. Caanglei-nak Nikodemo nih a thawh i zeitindah pacang a si cangmi kha A nupa chungah cun voihnihnak a luh ṭhan in hrin cu a si khawh ṭhan lai tiah a ti. Jesuh chimmi bia kha Nikodemu nih ai fiang ma? A fiang ma fiang lo? Na hrin ṭhan hau a ti tikah a fiang ma? Lung a fiang lo. Zeiruang dah fian lo tiah cun amah zong a hrin ṭhan lo. Cun a fian lonak a ruang a pahnihnak cu hrin ṭhan timi biafang le hrin ṭhan timi thlarau rianṭuannak hi Jesuh le Nikodemu bia an i ruah lio ah hin hrin ṭhan timi hi a rak um rih lo cu a si. Rak um sehlaw Nikodemu nih hin theih lo in um lai ma? Um lai ma? Um hlah. Hrin ṭhan timi hi rak hmang cang hna sehlaw, rak um cang sehlaw Nikodemu cawnpiaktu nih fiang tein a rak hngalh ko hnga. Sinain a hngalh lonak a ruang cu hi thlarau rianṭuannak hi a ra laimi, a rauh hlan i a cang hnga dingmi thlarau rianṭuannak a si caah a si. Jesuh nih a thawh ṭhan dingmi cu biangai tein kan chim ahohmanh zei nan hrin ṭhan hau ti? Ti le thlarau in na hrin ṭhan lo a si ahcun khoika dah na phan kho lai lo ti? Pathian pennak chungah na phan kho lai lo tiah a ti. Cun caruknak ah Jesuh nih a vun hrilhfiahmi cu tisa an hrinmi cu tisa an si ko he ti. Thlarau hrinmi cu zeidah an si ko ti? Thlarau an si ko ti. Cucaah biangai tein kan chimh nang cu na nu le na pa nih tisa nan rak in hrin i tisa mi na si. Thlarau pennak chung na luh khawhnak hnga ding ca na hrin ṭhan na co hau ti. Thlarau in hrin ṭhannak na hau i cu thlarau hrin ṭhannak cu zei na si lai ti? Ti le zei in thlarau si lai tiah a ti. Cang suinak cucu kan ti tikah na khuaruah hau hlah a ti i a phi kha hrilhfiah hlei lo i na hrin ṭhan hau tiah nawl ṭhan. Cang riatnak thli cu thli cu a duhnak paoh khan a hrang i a aw cu kan theih nain khoika a rat le khoika khoika a rat i khoika a hran kha kan hngal lo. Cucu thlarau rianṭuannak cu a si tiah a ti. Mah Baibal cacang hi minung tampi nih an duh tuk i thlarau rianṭuannak cu thli bantuk si. Khoika nai thawk kan hngal lo, khoika na hran kan hngal lo i thlarau le thli cu ei khah caah thlarau rianṭuannak hi a ri na khiak kho lo an ti i an uar taktakmi si. Caang panak Nikodemu nih a leh ṭhan i zeitindah hi thil hi a si khawh lai tiah ti. Caang hranak Jesuh nih anih cu a thawh ṭhan i nang cu Israel mi hna cawnpiaktu na si lo maw? Zeitindah hi thil hna hi na fian khawh hna lo ti. Caang hleikhatnak biangai tein kan chimh kannih nih cun kan hngalhmi kha kan hngalhmi le kan hmuhmi kha tette kan khaan sihmanhsehlaw nannih nih cun kan tette kha zeihmanh ah nan rel lo. Caang hleihnihnak vawlei thil hmanh kan chimh i na zumh lo a si ahcun zeitindah van lei thil cu in chim ning law na zumh chinchin lai tiah a ti. Jesuh nih vawlei thil kan chim a timi zei kha a si? Jesuh nih vawlei thil kan chim a timi zei kong kha a si? Jesuh nih Nikodemu a chimhmi bia cu ka vun rel dih cang i makha Jesuh nih a chimmi bia vialte chung khan Jesuh nih a vun ṭawh i vawlei bia hmanh kan chim i na fian khawh lo ahcun a timi vawlei bia hi zei si? Ha? Vawlei bia hmanh kan chim i na fian lo cu a timi vawlei bia hi zei si? Vawlei thil kong kan chim hmanh ah na fiang lo a timi vawlei thil hi zei si? Thli. Zeikhat ah vawlei thil kong man kan chim i na fian lo cun zeitin dah vanlei thil na fian lai timi vawlei thil hi zei si? Aw, vawlei thil a ti duhmi cu na hrin ṭhan hau a timi hi van thil ma si, hrin cu van thil ma si, vawlei thil? Van thil ma si, vawlei thil? Vawlei thil si cu na hrin ṭhan hau ti bantuk pawl kha vawlei biafang le vawlei thil khan si. Vawlei thil kong hmanh hrin ṭhannak le nunnak i pekchanh ning kong hmanh kan chim in a fian lo si ahcun van lei kong chinchin hi cu in chim ning law na caah fian a har ngai lai tiah a ti. Caang hleilinak zeicahtiah cun ahohmanh hi van ah hung kai in van kong rung chimtu dingah rung ṭum ṭhan in van kai ding rung ṭum in um lo. Ho lawng dah si ti? Mi fapa lawnglawng hi van ah hung kai a rung ṭummi cu si ee tiah a ti. Minung tampi nih an ruahmi cu mi hi ahohmanh van ah kaimi an um bal rih rua lo ti an ruah i van kai balmi an um lo khi si loin van kong rung chimtu dingah van ah hung kai riangmang in a rung ṭum ṭhanmi an um lo tinak ka si. Cang hleinganak ahohmanh fapa zummi cu an zei lai lo ti amah zummi cu an rawk lai lo zeidah an ngei lai ti zungzal nun an ngei lai. Cang hleiruknak kha cu kan mai hatmi si ca kan kan chim lai. Cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Hi chung te hin Pathian bia tawite nan sinah vun nolh ṭhan lai chim ka duhmi si. Hi chungah hin biathu sanmi tete an um i a thu sanmi biafang pakhat cu hrin ṭhan timi hi a si. Hrin ṭhan timi si. A pahnihnak ah thu sanmi cu zeidah a si tiah cun pennak ti hi a thu sanmi si. A pathumnak ah thu sanmi cu zeidah a si tiah cun ti le thlarau i hrin ṭhan ti hi zeiset dah a si ti hi a thu sanmi si. A tang ah vung thu san ṭhanmi cu zumh ti hi a thu san i cute cu tawi tein an zoh ta ka duh i cucu kan caah santlai ṭheo hnga maw tiah a tawite si ding ṭungmi sermon pakhat bantuk ah van zoh ka duhmi si. hrin ṭhannak te a tawi a tawi tein ka chim i pakhatnak ah zoh ka duhmi cu hrin ṭhannak hi zei set dah a si ti hi a sullam tawi tein vun zoh ta ka duhmi si. Hrin ṭhan cu zeidah a si ti hi tawi tein vun zoh ka duhmi si. Hal cu kan duh ngai hna nain kan hal hna a si seh cun kan caan a rau deuh lai caah hal lo khan ka vun chim lai. Hrin ṭhan ti cu biafang zeizat dah ai fonhmi si cun hrin le zei ṭhan si. I hrin le ṭhan in a rami si. Hrin ṭhan. Ṭhan ti cu a voi hnihnak, silosile a voi thumnak, a voi linak tinak kha si. Hi cu hrilhfiah hau lo. Hrin hi zeidah a si ti hi hal kan duh hna i kan siamah nu kha kan hal lai. Singapore i saupi ummi si. Hrin ti hi zeidah si tawi tein definition kan hal. Hrin cu zeidah si? Born ti cu Mirang holh si i Lai chuah ti okay kha siamah nih hrin ti cu zeidah si ti? Chuah ti ti. Hrin ti cu chuah ti. Sasama kha ka van hal lai ni cu siamah si caah nu nih nau nan ngeih tikah hin a nung i a chuakmi khi a nung i a nupa chungah chuakmi khi nungdam te i hrinmi khi nungdam tein a nupa chungah chuakmi khi zeitindah kan ti tiah cun a nu nih a hrin tiah kan ti. Cun nungdam te chuakmi zong cu chuak ti cu kan hman ko nain chuah le hrin ti hi ai tluk in kan hman a nungmi cah cun asinain a ruak i hrin a nu nih a ruak in a hrin tiah ma kan ti maw a nu nih a ruak in a chuak te dah kan ti nau a thi a chuakmi khi a nu nih a ruak tein a hrin tiah ma kan ti maw a ruak in a chuak te dah kan ti Siama na na theih awk si a a thi in a hrin tiah ma na ti Sihlah lai in a ruak i hrinmi khi a ruak in a nu nih a hrin tiah ma kan ti maw a ruak in a chuak tiah dah kan ti zei kan ti a nu nih a ruak tein a hrin tiah kan ti bal ma zei a nu nih a ruak tein a zei a nu pa chung in zeitin a chuak kan ti a ruak in a chuak kan ti A ruak in a chuak kan ti. Nunnak a ngeimi kha a nu nih nungdam tein a zei? A hrin kan ti. Cucaah cun chuak timi biafang hi chuah timi biafang hi nunnak a ngeimi canak nakin nunnak a ngei lomi ca hmanmi biafang a si. A sullam cu hrin timi hi chuah a si lo, chuah menmen a si lo ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun Hrin hi chuah a si siah cun ingta kan kal tikah ka zunpi ka hring lai kan ti kho ma? Ka zunpi ka hring lai kan ti kho ma? Zeiruangah kan ti khawh lo tiah cun ka zunpi ka hring lai kan ti khawh lo nak a ruang cu zeiruangah na ti khawh lo tiah cun a fe cio kan pum in a chuak. A chuah ko bu ruangah dah zunpi kan zun tikah hrin kan hman khawh lo ti cun kan zunpi ah nunnak a um lo caah a si. Fa kan hrin tikah a ruak nunnak a ngei lomi cu zei kan ti? A ruak in a chuak kan ti. Cucaah hrin timi hi chuah sawsawh khi si loin nunnak thar pek tinak a sullam a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah Jesuh nih Nikodemu kha na hrin ṭhan a hau ti cu a voi hnihnak nunnak na ngeih a hau tinak khi si. Fianternak kan zoh ka zoh siah cun Biakam Hlun na zoh siah cun Adam kha tlak a rak si lio caan ah Pathian nih a thaw kha a rak chem i a rak zei a rak nung tlak a simi tiah a thaw a chep kha Adam nih nunnak a vun ngeih a si. Cu nunnak a ngeih cu biadang ka chim siah cun Pathian nih zei? Pathian nih a hrin tiah ti khawh si. Adam cu tlak a si i cu tlak chungah Pathian nih a thaw a vun chem i nunnak thaw le dang a vun ngeih i a vung nun kha Pathian nih zei Adam kha zei a hrin ti khawh a si. Fianternak in cu Adam sinin kan hmuhmi nunnak cu sualnak ah a zei a tlu caah a tlu i sualnak ah mithi bantuk ah a hung can tikah Nena Pathian mi man kan si ṭhan khawh nakhnga ding ca kan zei ṭhan a hau? Hrin nolh kan hau. Hrin nolh kan hauh caah John vei kha van zoh ta hmanh. John dal 19 caang 20 le caang hnihnak kha van zoh ta hmanh. John dal 19 caang 20 le caang hnih. Kan hmu kho maw? Kan hmu kho maw? Hmu hmu lo. Kha John dal sorry a caang ka van thlen lai. John dal 20 ah kan thlen lai. John dal 20 caang 20 le caang hnihnak. Hleikuanak ka van rel lai. Cun cu ni zanlei ah cun zarhkhat chung i ni hmasa bik zarhkhat chung i ni hmasa bik cu ni zanlei ah cun zultu pawl kha innka an i khar khumh i innka an i khar khumh zeicahtiah Jew mi hna kha an ṭih hna. Cu tikah Jesuh cu an lai ah a rung ṭum i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti. Makha ni kha zeitik ni dah si tiah cun nihin ni bantuk khi si. Nihin ni, nihin ni Bawipa ni calendar cun Sunday kan timi ni Bawipa ni ah Jesuh nih thawhṭhan ni ah a tuah hmasa bikmi cu innka ai khar khumhmi, a thin a phangmi, ṭihnak he a khatmi zultu sin i va kal kha si. A va kal i zeidah va tuah tiah cun nan cungah daihnak um ko seh. Caang kulnak cun Jesuh nih khan a kut le zeidah hmuhsak hna tiah cun a hnakpang kha a hmuhsak hna i zultu vialte kha lunglawmhnak he an khat. Caang 20 le caang khatnak kha van zoh hmanh law Jesuh nih anih cu a thawh hna i a thawh ṭhan hna i nan cungah daihnak um ko seh. Pa nih a ka zei bantukin a ka thlah bantukin nannih zong ka zei ve hna kan thlah ve hna. Jesuh nih a thawhṭhan nih a tuahmi hi zeidah tuahmi si cun mission a thlah. Kei zong pa nih missionary a vawlei ah run ka thlah bantukin kei zong nih zeidah kan thlah ve hna ti missionary ah kan thlah hna ee ti. Jesuh nih a tuah hmasa bikmi hi missionary thlah a si. Hi Laitlang ah kan thinlung thleng a si ti ka duhmi cu vawleicung i evangelist hi mino an um lo. Vawleicung a vakmi evangelist paohpaoh hi experience a ngeimi lawngte an si. Pastor kum zeimawzat ṭuan cangmi, Bible sianginn i kum zeimawzat ca chim cangmi pawl kha evangelist an vak. Nan hun theithiam ma? Ramdang pawl. Kannih Laimi cu Bible sianginn a chuak hlakmi kha evangelist ah kan vak. Zei lai lo tiah cun Hakha i Khrihfabu a hlun cemmi cu HBC si. HBC khi kum zat ah a tar cang te cun kum za le kum hra le kum za le kum 15 kum 20 leng a rau cangmi si. Kum za le kum 20 a tar cangmi Khrihfabu kha kal thiam ka nih cawnpiak an timh. Nan van theithiam ma? Khrihfabu cu kum zeidah a kal cang? Kum zeidah kal? Kum zaleng a kal cangmi kha nizan ti nih a piangthar ka te nih a cawnpiak tik hna khan a har ngaingai. Tahchunhnak kanmah Khrihfabu ka chim si ahcun kan Khrihfabu hi kum 15 hrawng kan kal cang. Kum 15 dengmang kan kal i cu kum 15 a tuai chung a ngeimi pa cu kum 15 a cang cangmi kha bawhte kum hnih a simi nih cawnpiak le lamhruai a timh. A ṭe bang cu cu A si kho ma? Si kho ma? Si kho lo. Ramdang evangelist a ṭuanmi hi mino zeitik hmanh an hmu hna lai lo. YouTube ah van kawl law evangelist paohpaoh hi an upa dih. Pastor ṭuan hi zeidah si ti an hngalh, cachim hi zeidah si ti an hngalh. Anmah nih a ṭuai cung tampi an ngeih hnu evangelist an kal. Kannih cu si loin Bible siang kan dih bakin Bible ca kan i put a cheu cu Bible siang dih kha cu ai zia deuh rih um rih seh. Camping zarh hnih kai pianthar bakin zan in i put i phungchim nan va cu ar thah cawk loin hna hrim nan hnam Khrihfabu ah zeihmanh nan chuahpi lo. A si lo le si lo len kan tuahpi dih. Ton ah le kan nu le paw nih thlarau kham an ti. Aa lak lawng taktak si. Sermon pathum nan ngei ma kham khuaza nan vahpi. Ah, lungrawk taktak si ma cun thleng hna usih ti ka duh i Bible siang a kaimi mino tete hi hmasabik ah zeidah nan tuah ahcun mission ah nan kal lai. Mission ah nan kal ta lai. Nan cacawnmi vialte le nan pingia vialte kha mission field ah nan phum tak dih lai. Nan degree vialte kha na phum tak dih lai ma cu hnu ah oh zeihmanh ka si ṭung lo ti nun thar le khan Khrihfabu na rak rat te tikah khan na aw kha Khrihfabu caah vitamin bantuk si lai. Kan fiang ma? Mah cun kan ram chungah maw mino tete hi evangelist pungsan in hoi maw za le bai ti phun in maw kal lai ci. Cung cun evangelist kan si khawh nakhnga ding caah a ṭuai cung zong ka tam deuh bak ngeih a hau. A si khawh ahcun pastor na ṭuan tengteng lai ka ti duhnak si lo. A ṭuai cung ka tam deuh ngeih hnu ah hin Khrihfabu hi zeitindah i hruai phung a si? Pastor thlarau zong thei ta u, deacon thlarau zong thei ta dih hnu ah pei evangelist hna kal ding si cu. Nan hi nizan ti ni camping hei kai ND ND meso hai thiam hi khusei i thawh cu si kho lo cu ta. Cucaah cun Bawipa nih Jesuh nih a tuah hmasa bikmi cu zeidah a si tiah cun mission field ah mi a thlah colh. Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong zeidah kan thlah hna ti? Missionary ah kan thlah hna ti. Hmasa bik tuah missionary nan kal lai. A zei pastor i cuh le evangelist i cuh dah Sermon panga ruk a si kik kifah khai keih lo. A chan nih a ngeih cang. Cucaah cun zeidah nan ṭuan hmasa bik lai cun mission field ah nan kal lai. Pathian nih an hnor ta dih hna hnu ah khan Pathian nih an hman hrim hna lai ti kha tawite vun chim ka duh. Cun caang 20 le caang hnihnak ah kan bia kan pial lo ding kha biapi. Jesuh nih zultu kha thawh hna i kha vun ka hnun in ka zul ta hmanh u. Cu tikah annih nih an cungah a thaw a chuah hnawh hna i Thlarau Thiang kha co u tiah a ti hna. Kha zultu kha zeitindah tuah hna ti cun an ning a ṭi i ihnak ah innkhaan chungah thaw an hrenh lio ah khan Jesuh nih thaw hna. A vun chemh hna chung khan Thlarau Thiang co u tiah ti dawh khi si. A vun chemh hna sin khan a vun chemh hna khan Thlarau Thiang co u a ti hna. Ai lo tukmi cu Adam kha Pathian nih zeidah rak tuah? A thaw a rak chemh. Jesuh nih ahodah thaw chemh ṭhan hna? Zultu pawl kha a thaw a zei ṭhan hna? A chemh ṭhan hna. Mah kha hrin ṭhannak cu si. Hrin voikhatnak cu Pathian nih Adam kha rak zei? A rak chemh i Adam sin na hmuhmi nunnak kha hrin voikhatnak. A voihnihnak cu Jesuh sinin co ṭhanmi khuathar kha hrin ṭhannak cu a si ti hi chim ka duhmi a si. Amah belte maka kha tuchan evangelist pawl nih na cawn ve thiam ve crusade an tuah i nan i ready maw? Ti ready ti phuah kan mah nan chim hna. Jesuh nih a zultu pawl kha va kal u law miphun vialte kha va cawnpiak hna u law va chem hna u ti ma? A ti maw? Kei cu Bible a dirpi mi ka si. Na lung nei ce na to cun ṭha tein na van khal lai. Jesuh nih va kal u law mi vialte kha va cawnpiak hna u law a donghnak ah va chem hna u a ti ma? Bible te chungah hin chem na hmuh lai. Pathian nih Adam a chem, Pathian nih Jew pawl hi a chem te hna lai. Jesuh nih lamkaltu kha chem hna. Chemtu hi hodah si? Pathian lawnglawng nih mi chem. Keimah nih nangmah chemnak nawl ka nei lo. Zei lawng dah ka ngeih? A bia lawng ka chim lai. Atu cu evangelist nan sawm pah ve hna siah cun mi chemtu zong sawm pah ve hna nga dot hu tu ta zong ah an chem hna lai. Mi chemtu an tam chin lengmang. Atu lai evangelist pawl cu a bia chimnak nakin chem rumro in kal cang. Lan sakpi hna i Laimi cu mizaw tam deuh kan si caah dam ding physical healing kha an focus i mah cu a donghnak kha zei chem mah cu lawng te cu kan ram ah leng mi si a mak ngaingai. Cucaah hrin ti sullam cu Pathian nih Adam a voikhatnak a rak chem kha hrin hrin ṭhan timi cu a voi hnihnak Thlarau Thianghlim Pathian sinin kan co hi hrin ṭhan cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Nang ta Jesuh nih thawdang thlarau dang cu an pe ve maw? Na hrin ṭhan ve taktak maw? Jesuh thlarau cu na chungah hmunhma a la ve cang maw ti hi hrin ṭhannak a sullam pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kan vun hrin ṭhan tikah zeidah kan ngeih ti kha kan comi ka ti lai. Zeidah kan co? Zeidah kan comi a si tiah cun na vun hrin ṭhan bakin na comi hi zeidah na co tiah cun caang mei kha ka vun lak lai. Caang hlei nganak le hleiruknak kha ka lak lai. Zeidah kan comi si tiah cun nunnak kan co. Vun zoh ta hmanh law Pathian nih Adam a rak chemh lio ah hin a chungah zei thlarau dah lut tiah cun Pathian thlarau a lut. Cu bantuk cun Jesuh nih zultu a rak chemh hna tikah hin zultu chungah ho thlarau dah lut tiah cun Jesuh zeidah lut lai? Jesuh thlarau a lut lai. Cucaah na vun hrin ṭhan bak ah hin na chungah zeidah lut tiah cun Jesuh thlarau kha na chungah lut. Cu Jesuh na chungah lutmi cu zungzal nunnak ka ngei na timi hi amah Jesuh kha si. Kan hnu in ka zulh dah hmanh u. Zungzal nunnak ka ngei kan timi hi amah Jesuh kan ngeih hi a si. Kan zungzal nunnak cu amah Jesuh kha a si. Kannih kan ruahnak ahcun koi cung kha laksawng ka pek ha cung ha kan pek. A dai thlan a si ahcun hiti hi a zei lai? A dai thlan si ahcun hi a zei lai? A thlau lai. Nain ka fapa nih ṭha tein ai ken si ahcun a zei lai lo? A thlau lo. Khati phun khan kan rak ruah. Kan i pal taktak si. Mah cun kham tlau e tlau lo ti kan i al lengmang mi hi makha zawn te kha kan i lui ca si. Zungzal nunnak kan ngei kan timi hi Jesuh nih he tiah an pekmi khi si lo. Amah Jesuh kha na chungah ai khum i amah Jesuh tu kha na zungzal nunnak si. Hallelujah! Cucaah cun nang te kei te nih Jesuh thlau kho phung si lo. Amah kha kan phorh. Zungzal nunnak kha kanmah nih kan phorh khi si loin amah kan zungzal nunnak a simi Jesuh tu nih pial a duh pengmi pa tu hi a kan kilven khi si. An kilven lengmang lai, an kilven khawh ti lo i kilven awk ṭhalo an ruah siah cun tlak um kha zeitak lai? A zei lai? Nang kei cu zeidah ka si? Tlak um kan si caah tlak um kha a zeitak lai? Lamṭim ah a khuai lai i a chung i ummi amah le na nunnak kha khoi ka dam lai? Amah Bawipa ṭang cu ngai ding. Khamh hi nang te kei te nih thlau phun khi si lo. Kanmah nih khamhnak kha kan ṭhingting khi si loin kan zungzal nunnak tu nih hi sual a duh pengmi tu hi a kilven tu khi si. Piang piang si. Kan vun fiang ma? Tahchunhnak ah keimah hi mi piangthar ka si caah ka chungah hodah um te cun amah Jesuh kha thlarau in khuasa ka hnu in ka zul ta hmanh law Galati Galati dal li cang cang ruknak vun ka zul ta u. Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thlarau kha kan thinlung chungah vun thlah i cu thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah auh. Nihin ni Pathian ka pa tiah na auh khawhnak le a autu hi nangmah si loin na chung i ummi na zungzal nunnak Jesuh Khrih tu kha si. Cucaah cun zungzal hrinthannak kan vun co bak in zeidah kan ngei tiah cun zungzal nunnak kan ngei. Zungzal nunnak kan ngei kan timi cu Jesuh kan ngei kan ti khi si. Kan zungzal nunnak cu hokhat a si? Amah Jesuh a si. Cu Jesuh chungah cun a um lomi zeihmanh um lo. A um dih hi chungah hin. Jesuh chungah um lomi zeidah um? Ha? Ah, sual tu kha cu ti awk kha um lo i ah, kha nannih cu bank card a ngeimi nan si. Kei cu kannih lei cu phaisa cu tampi cu kan ngei ve ko nain bank card kan ngei lo. A ka lei la me thing kan te tuk la a ka lei phaisa tampi ve cang he. Kha bank card ka ngei lo caah bank card bantuk he ai lomi ka vun hman. Hihi tlanglawng citnak ah siangpeng nih training suimilam cheumi kong he a kan pek. Suimilam cheu cu a tling deuh lo. Na pawk tuk sia thawng mi bia na pawk tuk. Suimilam cheu ngai sa cu hlei nga lawng si ko lai cu. Cu hmanh ah cun hi siangpahrang an palh ṭhiamṭhiam ka khuaruah ka lei thil hmanh chim ah le thin han kha hi a zeiti a chung cu inn nan ṭin tikah hman awk ṭha te va kheu te to lo chung le dong ma mu va kheu tak te mi ma va chia sual lai ce zei ruang ah dah khoika dah Singapore dollar khoika dah khum zei kan ti ah dah a chaw cang ti kha lela phu si inn nan ṭin tikah nan ma nan um tikah va kheu lo a chungah zei ti thari lai hihi bank card he ai lo dihmi system a si nan hngal bantukin a chungah sim te an ṭhe na phone chung i ummi sim bantuk te kha um dawh seh chungah hin catlap zong cha nawn hi chungah hin phaisa an kan rawnter i cu phaisa te cu kan nam tikah amah te khan ai zuk phaisa cu kan i ken lo nain mi hi kat te kan i ken ahcun chun le tlak duh tawk tein Laitlang lei ram in hmanh kan vak kho ti kha kan vun hngalh cang. Hihi zei he dai lo tin Jesuh he ai lo. Hi na ngeih a si si ahcun chun le tlak vah khawh si phaisa bawm na philh zongah vah khawh si cun siapeng nih chim ning kan chun cawm man ai khawh si na ti ko kha ai pe lai ci phaisa tam pe ce ahcun kha le khoman sama hi chungah hin bank khat a ngeimi cu an phaisa vialte tachi million a ngeimi pawl kha hika chung in tlum dawh si. Hi phaisa nih ken lo hmanh ah makhan bank khat te an i ken ahcun vawleicung pumpuluk phaisa tho khawh si ti cu Hakha hmanh ahcun an phan cang ko fianfawi te si. Hi kan bank card bantukin Jesuh hi a ngeimi kan si. Jesuh hi kan bank card bantuk si. Jesuh chungah zeizong vialte mi cu bank card cu ka um. Zeizong vialte a ngeitu bank card vialte i bank card vialte a ngeitu Jesuh kha ka um kan chungah kan chungah siahcun bank card chungah ting tam tuk ting lawnglawng hi kan theihmi si ca ting ka ti ko i a million le a billion kha kan kan hman tawn mi si lo ca salo ting ka ti han na fiang cang ko lo ma si kan i bia fang tam cang ko ting si ko ting ting lo pin kha siama kan hmang ve lo i ting tampi ai tlum mi bank khat kan neih cang hnu ahcun hi kan hna ngam taktak zeihmanh hal a hau ti lo. Cu bantuk cun Jesuh zeizong vialte a ser i a ngeitu pa hi tathepa nih bank card ai thlaih i hnangam tak i ai chawh bantukin Jesuh zeizong vialte a ngeitu pa a ngeitu kan si caah Jesuh cu kan pasal ah cang i nang le kei zeidah kan i can pehtlaihnak lei ka chim cun a nupi ah kan i cang i zeizong vialte Jesuh a ngeitu Jesuh kha kan pasal ah a cang. Kan pasal a can cang hnu ah hin Pathian hi zeidah nan hal ti lai? Hal awk um ti ma? Um ti ma? Nan thlacam hi hal deuh ngawt si kun hi ta zeidah zeidah nan diriam deuh lo mi um kun. Siatang ruang khan vun hal hruk pei khi ti. Jesuh kan ngeih cang hnu Rocotu fapa kan pasal a si cang hnu ahcun Pathian hi hal awk um ti lo, zei lawng dah um cang? Bawipa kai lawm tuk, cucu si ta kai lawm. Lunglawmhnak lawng chim ding hi piangthar nih kan kaan a chuakmi thlacamnak a si awk a si. Zeicahtiah cun zeizong vialte a ngeitu Jesuh kha kan zei a can? Kan pasal, kan nunnak, kan zungzal nunnak ah a can caah a si. A hrin ṭhanmi paohpaoh nih zeidah kan ngeih? Amah Jesuh kha zungzal nunnak ah kan i ngeih i zeitik hmanh ah kham a tlau kho lo. A tlau lonak cu nang le kei cu Jesuh thlautu dingah kan fa tuk. Thlau na duh zongah na thlau kho lo. Amah tu nih an kilven. Nangmah nih na nun na zungzal nunnak na kilven khi si lo. Hotu nih dah an kilven? Na zungzal nunnak Jesuh tu nih nangmah tu kha kilven mi na si. Nang le tham cu pial kan duh peng ko si ta. Si ko lo ma? Pial kan duh peng na pial lo nak kha zei si? Zungzal nunnak na ngeih ca pe cu tu sia peng fiang te te ko la. Motor nei cu di male na hung phak i na thinlung na ruahmi kha ziah na phil. Kha vialte chungin a tak tuahnak ram in an chimtu kha usih na zungzal nunnak Jesuh kha pei si ko cu. Kannih kan ruahnak cun kan zungzal nunnak tu kha kanmah nih kan zei kan ching rua i ka dai khan suah cun eh ka thlau kan ti hi zeidah si ti khamhnak kum tin kan kha bawl ko lo ca si. Nangmah nih zungzal nunnak thlau phun si lo, na zungzal nunnak Jesuh tu nangmah kha an kilvenmi na si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathumnak ah chim ka duhmi cu cu hrinṭhannak kan hun co tikah kan comi cu zungzal nunnak a si. Zeitindah hrinṭhannak kan co khawh lai ti hi zei cungin ka ti lai i zei cungin ka ti duhmi cu khi zei bantuk thil a vung can hnu ah dah zei bantuk in dah khamh kan si ti kha ka chim duhmi si. John dal thumnak a tanglei na zoh si ahcun Jesuh nih Nikodemu kha zei le zei in dah na hrin ṭhan hau ti? Pakhatnak kha zei? Ti. A pahnihnak kha zei? Thlarau in na hrin ṭhan hau ee ti. Ti timi hi tam deuh in vun zoh ka duh i Thlarau ti cu thlarau ka si phot ko i thlarau cu thlarau a si phot ko caah ceih awk um tuk loin ka thei i hringtu a si. Thlarau in hrin ṭhan kan si khawhnak ah zeidah kan herh? Zeidah kan herh? Ti kan herh. Amah siapeng nih vun chim selaw ka duh nain voikhat cu Grace ah hodah thawngṭha chimtu bia nan halmi kha ho si caw? Eh, voikhat cu kan Khrihfabu ah Reverend Dr. Van Lam Buk Crusade a tuah i nangmah mah hal hodah hal nan biak nangmah na si ma kha biahal tu um le mu. Ah, cu kan speaker pa cu hi maka zong kha hal awk nan si lo na nan hal le nan bia cu ka rak ngaih ve i Halmi cu Jordan thumnak i ti a timi hi zeidah sullam si tiah nan hal i zei a ti kha? Hi ti hi ti kan dinmi a si ee. Ka khuaruah. Cucu kanmah Khrihfabu biahaltu nih amah nih a halmi kha bia in kan hal ka si. Ti le thlarau na hrin ṭhan hau timi ti hi zeidah sullam si tiah an hal i ti thah ding in si ko ee tiah ti. Ah, re ru. A sullam cu ti thah hei din lengmang e hei zei te dawh hei pian thar te dawh. Ah, si tuk. Cu tluk cun Lai evangelist hi thlarau le biatak ah kan rak da lai cu. Kan rak mak taktak. Mi hi ti hi maw ti thah din cu si hnga? Ha, mah cucu siapeng nih a vun halmi ka vun ṭawhta bia ka si. Ti hi a cheu nih cun tithah timi zong cu an um. Tithah din ti, tithah din a timi zong an um. A cheu nih cun holh ṭawl chiangmai kha a si. Tithah. A cheu nih cun kan nule nih an kan hrin tikah zeidah an kan hrin tiah cun Ti le zeidah an kan hrin? Thi an kan hrin. Thi an kan hrin hlan ah zeidah? Zeidah an kan hrin hmasa? Ti an kan hrin hmasa. Makha ti kha chim duhmi si tiah timi zong an um. A cheukhat nih cun Jordan Street dal lei sui cang lei suinak zongah a bia rianṭuan ning le thlarau a bia rianṭuan ning le ti rianṭuan ning hi thianternak veve si caah a bia si timi zong an um. Pathian bia. Pathian bia si siah cun Bible ca na rel na rel na rel lengmang lai i Bible ca na rel na rel lengmang nak khan na nun a thiang deuh a thiang deuh a thiang deuh a thiang deuh lengmang lai a donghnak ah cun a za cang te zungzal in nan pek dawh khi si. Cheu nih Pathian bia an ti, a cheu nih nuhrin kan sinak si an ti, a cheu nih tithah timi zong um, a cheu nih ngaihchihnak a timi zong um. A cheu nih zei an ti tiah cun baptisma ti an ti. I tutan. Tutan ah vun zoh ka duhmi cu Baibal hi duhsah te zoh lengmang tikah a phi a chuak thiam ngaimi si. Tin ka vun zoh hmanh lai i hika ka chim hlan ah khan ka vung kir ta lai. Pathian nih Adam kha a thaw a rak chemh lai te ah khan a rak thi maw a rak nung? A thi dih. Anih cu an bal lo caah thi dingmi biafang zong cu hman awk a ṭha lo nain biadang hlei ka ngei lo caah Pathian nih Adam a thaw a rak chemh lai ah hin Adam hi a rak zei? A thi ta. A thimi lawng hi thachemh khawh a si. A nungmi maw thaw va chemh hna lai ci. Mifim cu bia an kan ruah tikah an kan hmaiton ki maw tiah ti sama mifim biaruah cu zeitin kan hnek i an zapei thin an hum a hlah man pia sama a hlah man pia an tuah cio ca sama mi zeidah kan ti duhmi si ti cun aw ka kaa na chuakmi ka thaw hi a rim na caah a thawn lo sual ah tiah kan ka chuakmi thli kha a hnar a luh lo nakhnga ding tiah kan khammi si ti cu nan tuah nan tuah peng cio mi si kan hngalhmi si. A nungmi kha maw van bung tiah Zuri kawi ngei caah luring kan hmu lo nak sau an kun kan tlaihchan hmaitonh pakhat an hei kan tlaih cu. Kan liang khan an hei kan hnam tedeng bantuk ku tedeng bantuk an a kha khan chan an hrilhfiah te a sa ko. A nungmi hi thachem khawh kan si lo. Thachem cu van chim hlah. Ka nun ve ahcun na thaw hmanh i ka hnar kam ah chuah hlah, keimah zong ka si ve. Na hnar kam ah ka thaw ka chuah sa ka ngaithiam. Cukalam a nungmi nih midang thaw lung ah kan hau lo. Ho nih dah midang thaw kan hau? A thimi lawng nih. Ti ai lio i vung thimi cu zeitluk na pi ngai mi zong bawhrum lei zong ah a thaw ngei lomi khi na hmur le na hmur bak kha hmuak bak la tiah ai na bawhrum thu a ti lai lo zei lai a dawt thluahmah lai na pi na i chawng a si zong zeicahdah si tiah cun a thaw a cah ca zeidah herh thaw a hau ca si a thimi lawng hi zei phung thachem phung si Adam kha Pathian nih thaw chem tikah rak zei a thi. Ezekiel dal 30 na dal si na zoh si ahcun Pathian nih Israel mi hna kha a thaw ka thaw ka chem te hna lai tiah a ti. Zeitin dah um a ti? Ruhro bantukin a ummi Israel pawl kha ka thaw ka chem te hna lai ti. A thimi lawng ka thachem a si. Zultu pawl Jesuh nih a thaw chem hna lio ah hin tisa nan thi lo nain zumhnak in mithi bantuk an si. Zeicah nan thi cun an ṭih tuk caah innka nih khar khum i leng zong an chuak ngam lo. Ei kan ning ṭih tuknak ah zei kan ti kha? Kan ning ṭih tuknak ah kan zei kan ti? Ka thi bak ko tiah kan ti kha. An ning a ṭih tuknak ah hin tisa nan thi lo nain ruahchannak le ralṭhatnak in an zei? An thi. Cu an thi lio ah Jesuh nih a thaw rak chemnak a si. Cucaah hrinṭhannak na co khawhnak hnga ding ca zeidah a hau? Zeidah a hau? Hrinṭhannak na co khawhnak hnga ding ca thachep na hau. Thachep na si khawhnak hnga ding ca na zeidah hau? Na zeidah hau? Na thih a hau. Cucaah cun Jesuh nih ti a rak timi hi mithi kan si hmelchunhnak a si. Jesuh nih tipil innak kong kha Rom dal ruk zong ah kan cawnpiak. Dal sei zong ah kan cawnpiak ṭhan i kannih cu sualnak caah mithi kan si kha nan i hngal lo maw? Baptisma kan rak co ah khan Jesuh thihnak ah kan thi i vui sinak ah vui kan rak si ve i a thawhnak ah kan rak thawh ṭhan kha na thei lo maw tiah Rom dal ruknak ah fak piin tipil innak kong kha chim i Jesuh nih Nikodemu a cawnpiakmi ti a timi hi Jesuh thihnak i thih kan i hrawm venak langhternak tu hi a rak si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cucaah ti nih a langhtermi cu baptisma a si, tipil innak si. Tipil innak nih a phi a hei ngeihmi cu Jesuh thihnak ah ka thi, vuinak ah vui in ka um, thawhnak ah a thawhnak ah ka tho ṭhan ti sullam a si. Cucaah hrin ṭhannak hi zeidah ai thawk tiah cun thi in ai thawkmi a si. Pianthar cu zei nai thawk? Zei nai thawk? Thihnak in ai thawk. Khoika dah kan thih? Sualnak ca zongah kan thi, zei ca zongah kan thi chih? Rian ṭha ṭuannak ca zongah kan thi. A pahnih tein kan thi. Cu Jesuh thihnak i mithi kan si kan i hngalh hnu ah hin Jesuh nih a thaw a kan chanh ve i nunnak kan van ngeih khi hrin ṭhan tiah kan timi cu a si ti hi nan sinah chim ka duh. Cucaah cun na hrin ṭhan taktak si ahcun kuak zong phiat a hau lo, zu zong phiat a hau lo, khaini zong phiat a hau lo. Zeicahtiah cun mithi kuak nih phiat bal ma? Ha? Mithi kuak nih phiat bal ma? Khaini tan nih phiat bal ma? Hmawm tan hmawm ti ma? Din tan ding ti ma? Zian din ṭung lo an i phiat fawn ṭung lo zeidah phi si? An zei? An thi ca si. Kannih zong kuak kan i phiat lo, zu kan i phiat lo nain zu sal in kan luat, kuak sal in kan luat. Zeicah? Mi zeidah kan si? Sualnak caah mi zeidah kan si? Mithi kan si. Rian ṭha ṭuan ding zongah hin mi zeidah kan si? Rian ṭha ṭuan ding zongah zei? Mithi kan si. Rian ṭha hi nangmah zong nih ṭuan ti hlah. Ho nih dah ṭuan awk si? Kan chung i ummi Khrih Thlarau nih hi miruak pa kut hmangin rian ṭha ṭuan awk si. Hallelujah! Hallelujah! Cutu cu hrin ṭhannak um te ning a si ti hi van zoh ta ka duhmi a si. Cucaah kan hun zumh ahhin sualnak caah mithi kan si le Jesuh Khrih thihnak i mithi kan si kha kan vun i hngal i cu mithi kan si kan i hngalh bak ahcun thlarau nih kan nun ah thawdang a kan pek i cu thawdang a kan pek cu khamhnak kan co, hrinṭhannak kan co, hmelchunhnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. I cu Jesuh kan zumh tik bal ahcun zei zeiti zumh khin a si tiah cun tuanbia a cangmi sawsawh zumh khi si loin John dal thumnak 16 na zoh siah cun Pathian nih a kan dawt tuknak dawtnak zumhnak a si caah kan zumhmi hi a cangmi a phit a piat pakhat sawsawh co le zumh khi si loin a dawtnak ruang i a thihnak zumh hi nihin i hrinṭhannak a kan cotertu zumhnak cu a si ti hi tuzaan ah hin tawite kan sinah van chim ka duhmi a si. Cucaah piangthar paoh cu zeidah kan ti tuah, zeidah kan i thawk, kan bo ah hi zeidah ai thawk? Thi in ai thawk. Nihin piangthar pawl hi a thi lomi tam tuk kan um caah kan buaimi si. Pianthar cu zei nai thawk? Thi in nai thawk. Thawhṭhan nun cu zei nai thawk? Thi in nai thawk. Piangthar cu kan thi ta hmasa, kan thi hnuah kan nung, kan nunmi nunnak hi kanmah nih kan ngeihmi nunnak kha si loin Jesuh Khrih kan chung a ummi nunnak ruang i nunnak a ngei ṭhanmi kan si. Cucu Jesuh nih Nikodemu sinah na hrin ṭhan hau tiah a rak ti, a rak fian phah lonak ruang a si. Ka vun donghter lai i hi biafang Jesuh nih a chim tikah hi biafang a chim tikah Nikodemu nih a fian lonak a ruang cu hrin ṭhan timi biafang hi biakam hlun zong a um lo, thlarau rianṭuannak a si i a thawh zong ai thawh rih lo caah khan a si. A rak um rih lo biakam hlun chungah. Cun pakhat te vun pek ka duhmi cu cu zungzal nunnak na vun ngeih ah khan John Jesuh nih Nikodemu kha zeiti khoika dah na lut lai ti khoi ah na lut lai ti pennak khoi ah pennak chungah Pathian pennak chung na lut lai ti a piangtharmi paohpaoh hi khoika dah kan luh tiah cun Pathian pennak chungah thlarau in kan lut. Pennak ti cu uknak a si. Uknak chung a ummi paohpaoh cu siangpahrang kan ngei. Kan siangpahrang cu ahodah si tiah cun amah Jesuh a si. Ni nih piangtharmi paohpaoh hi Pathian pennak chungah thlarau in kan um. Cu thlarau in pennak chungah kan um caah Pathian pennak chung i siangpahrang a ṭuantu cu ahodah si? Jesuh kha kan siangpahrang a si. Jesuh nih nifate kan nunnak ah hin siangpahrang uk in a kan uk i a kan pen peng ding a si. Na duh si ahcun Khrihfa nun hi pennak nun na ti si ahcun hman khawh si. Biadang na chim si ahcun thlarau khah nun na ti si ahcun ai khat ṭhiamṭhiam i si. Na duh si le pennak nun na ti lai, na duh si le thlarau khah nun na ti si ahcun hi hna pahnih hi ai khatmi an si ti hi a donghnak ah hun chim ka duhmi si. Siahcun minute 10 kan ngei i ka. chimmi chungkhat tlawmpal te a ma tete cu a van timi hna nan um sual maw? Atu na thihnak lawng kong ah khan a thihnak lawng kong ah khan a tlawmpal te a nawlbia a thimi nih cun kuak siseh, Zu siseh, zu siseh, zei zei paoh hi te ko. An tuah kho ti lo le an a rawl hi tah nei lo. Eh, ma khan na te. Ah, kan fapa hei halmi khi cu amah zong ai fianmi khi si ko i tampi zong cu rel awk cu lo nain a tlangpi ka vun chim lai. Jesuh Khrih thihnak ah kan thi a timi hi khi practical si lo. Lettuai i a tak i kan va thi khi si lo atu na chimmi vialte kha ai pe dih hna. Sinain atu cu zumhnak in Jesuh Khrih thihnak kan i hrawmnak kong a si tikah Jesuh Khrih kan ca thihmi hi rawl kong ah thi lo, zei kong ah dah thi cun sualnak ca thi ca khan sualnak Jesuh Khrih ca kan thi kan ti tikah ti le rawl kong na nunnak i a herhmi ti le rawl kong ai tel lonak a si ti kha kan chim ka duh a si. Amaka lo na khan a ti ko a zeitindah ai bantuk hi alcohol kong te hna seh te a sualnak a si tiah kan ti khawh ning. Alcohol sualnak a si kan ti khawh ning cu Bible nih khan a kan ti caah a si. Bible nih khan zu cu zu cu a mui zong kha va zoh hlah u tiah a ti. A zu a ti tikah zu hi a sual timi Bible cu caang cum lo. Asinain zu va din le zu va rit hi zei hmelchunhnak dah si tiah cun zumlotu pawl hmelchunhnak nun pakhat a si. Cucaah cun nihin ah zumtu nih hin zudin hi kan phung ah kan chia lo pakhat a si. Hi Biakam Hlun ahcun wine hi Pathian nih thluachuah a rak pekmi hna thil tampi lak i thil biapi cem a si. Hlanlio i Jew pawl cu Pathian nih thluachuah a kan pek an ti si cun wine tampi kan ngei tinak khi si. Kannih tuchan i Pathian nih thluachuah pek kan timi hna cu phaisa tampi ngei kan timi hna bantuk khin anih Jesuh chan lio ah cun Pathian nih thluachuah pek kan timi hna cu zei wine mitsur tampi ai chiahmi hna kan si. Sinain cu mitsur zu cu zei ah dah an hman ti cun nifate nifate an ti le an rawl an hman ti ka si. Cun atu kanmah i ritnak hi kan hman bantuk khan an hmang fawn lo. Cucaah cun zu cu na rit a si siahcun na thinlung an thleng dih i Pathian hmunhma pe kho lo tiang na nun an thlengtu a si caah Baibal nih fak pin zurit le zudin kha a kham. Asinain amah a zu kherkher kha a sual tiah a timi cacang a um lo. Zu amah a zu lio kha a zu ah khan sualnak um lo. A zu a sualnak um sehlaw sii kip ah khin zeidah an ṭheh dih? Alcohol an ṭheh dih. Cucaah cun a zu a material a thilri ah khan sualnak um kha si loin na din i zu nih influence an tuah i Pathian hmunhma na pek khawh ti lomi nun saṭal kha ho nih an ngeihmi ti si cun vawlei mi pawl an ngeihmi nunphung a si. Nang cu kha vawlei nunphung khan chanchuahmi na si caah annih lifestyle le nang lifestyle kha ai dan hrim awk a si. Kha dang um ti sual maw? Fiang ma? Anang ading duhmi nan um sual maw? Okay, kan caan zong a hung tleng i kan i lawm taktak i Pathian nih lam a kan hruai. Lunglawmhnak tawite vun chim tak ṭhan kan duh i hika Singapore ah mino hawikomhnak kan rak ngeih tikah nanmah nan rak um cel ngel i nihin i hall kan ngeihmi zong hall in kan hmantermi zong hi kanmah tein i hlan u selaw ai hlan kho ding zong kan si lo. I hall kong le pumhnak kong le hiti Pathian bia nan kan ngeihpimi kong zong ah hin kan i lawm tuk i nan cungah. Kan i lawmhnak hi CBC mino aiawh le tutan a rami vialte aiawh nan sin lunglawmhnak nan chim ka duhmi si. Cun zanriah thaw taktak nan kan dangh i Lailei ah cun buh te he kan ei i tuzan lei kan eimi kha Lailei ah cun minung pali ei si ma ka khak kan cik kan cik kan cik i alu he kan kiau i pahra he kan eimi kha si. Siapeng na vun eimi hna kha vo ka vun philh le si. Kan nu he nan eimi kha vo ka vun rel lo le si ma ka kha chim ah ka pal sual le ti ka pa he ceilak te kan ei khim tuk in kan zohkhenh nan kan bultawl i kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu nan sinah lunglawmhnak bia nan chim duhmi si. Cun hi pum dih hnu zong hin hika pawngkam tete nan vun kan hawikomhpi ṭhan rih ding i kan i lawm tuk kan i lawm ngaingai. Laitlang lei nan hung tun sual zong a si sile voikhatnak ka hnu hi cu theih hi a fawi lo. I zeitluk i nan kan zohkhenh nan kan bultawl zongah Laitlang lei nan rat ah khan kan in philh bak ko hna lai. Ti khakha i chim cia ṭha i voikhat cu Canada kan va kal i patar pa nih ka sinah tette khan i cu hnu hrim cun kai ralring taktak. A timi cu keimah kong cu si lo nain evangelist pa pakhat kong kha tette khan i Canada rak kan tlawn lio ah lakphak ti ka dang rawl ka kaw ka bul ka tawl Laitlang ka tlung i fo a ka ngan lo cu tiah a thin biatak te khan a hong e hi bantuk hin minung president nih dan ka ti ve ti kha ka thinlung ah khan ngaingai ka Khrihfabu ka kal lai poah ah hin zei kan ti hnga kan philh bak hna lai rak ka ngaithiam cio ti kha ngai lo cun Laitlang Esther man kha ka philh men ko lai. Ka philh men lai nak a ruang cu kan kan hmuhmi kha a tam ti kha cu a ṭha lo nain a ruah zia nan thiam lai mithmai khualtlawng a hmangmi kan si tikah voikhat i hmuh kha tlawmpal te har deuh sinain mino tete hi cu cinken hlei cemi kan ngei hna i kha duh ka phun dang si. Kan in cinken khawh hna lo sual dong siseh le zei rel lo ka si lo in ruah cia ning kan thiam ning kha kan chim duhmi si. Kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah an pek hna, lam an hruai hna, kan i lawm tuk ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Cucun thawngthanh ding kha um seh chairman pa kha vun sawm lai. Kan i lawm ngai. Hi atu bantukin ca an pekmi u le nau cung zongah tampi kan i lawm i mi nih caan ah kanmah sinah hi bantukin cawnpiaknak te an van kan ngeihpiak tikah hin kanmah nih kan hmurka in kan lawm ti pinah khan chim tlak lo te Khrihfabu nih timhtuahnak laksawng te kha pek ding si. Mah kha a kan pekpiaktu dingah Church Secretary Pu Ro Thawng kan sawm i Sia Hei Cung Tum kha rak kan cohlan piak ko ti Bawi Khrih min kan ton sawm. An cohlan piaktu cungah khan tampi kan i lawm i atu bantukin hika hin caan tampi tintuahnak tein kanmah LCF Khrihfabu chungah hin a rak phan khomi CBC mino pawl cungah tampi lawmhnak kan nei i nan timhtuahnak le nan heubanak he tam ngai ko la. Sihmanhsehlaw kanmah hika lei LCF Khrihfabu nih nangmah caah cun hmunkhat te ah hin ṭhutṭi Lailei ti Lailei bia vun chim ahcun lakphak ti vun chem ta kan duh ko nain hika lei kan caan sining nih hin kan tlamtling lo tikah hin lakphak ti chemnak te he rak kan cohlan piak ko tiin hin kan vun nawl hna i mino lei in Ronald Cung Pastor Ronald Cung nih rak kan cohlan piak selaw kan LCF nubu kan nubu chairman Siama Khemi nih khan rak kan pek piak tiah kan Bawi Khrih min kan vun sawm. Si kan i lawm. Kan caan kan vun dih tikah kan vun dih lai sia nih thlacam lai i thla a cam dih hnu tiah khan leng chuak lo tein hika tlang te hin ṭhutnak kan vun ser lai i hika hi a tangmi hmun khat te ah hmanthlak ṭinak kan ngei te lai timi kha thawng ka vun thanh. Atu cu donghnak ca dingah a si ah Spring nih thlacamnak kan in piak lai. Thlacamnak ngei hna usih. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nihin sunglawi tak in caan na kan hmanternak vialte cungah na sinah lawmhbia kan chim. Tuzan zan caan zongah hrin ṭhannak nun taktak kan cawn ṭhan ca zongah Bawipa na sinah lawmhbia kan chim. Hi nun taktak hi ka Pa kan i hrawm khawh i ka Pa nangmah cu kan chungah a ngei khomi kan si khawhnak taktak zong nang nih ka Pa kan thinlung cungah rian run ṭuan law nang nih rak kan fim hlawm hram ko seh ti zong kan in sawm hrih a si. Zeizong vialte cungah kan i lawm. Hika hmun ah CBC in mino hna a rak kan tlawnnak zeizong vialte zongah tlamtlinnak he ka Pa kan ca kan dihter ca zongah na sinah lawmhbia kan chim. Khual an kiar ṭhan nakhnga ding zongah an lamthluan ah him tein nang nih run umpi in lam run hruai hram ko sawh an inn cio tluang tein an phak khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim in run um hram ko sawh hna. Kan caan zeizong vialte na kut thiang cungah chaan ṭhan in Fapa Khrih lawng bochan in sin lawm thla kan cam ko Bawipa le kan Pathian. One, two, three. Okay. Kan i lai le cu siksak ti cio mi tak tuar nai.